Les quiero contar algo que me hice hace poco, que no tiene tanto que ver con estética, sino con algo funcional. Me puse Botox en los maceteros por el bruxismo. Me pasa que yo aprieto muchísimo la mandíbula, sobre todo a la noche, y eso me genera mucha tensión y dolor. Más allá de que mucha gente relaciona el Botox con lo estético, en este caso la medicina estética también puede ser funcional. En mi caso me ayudó un montón con el bruxismo y con varios dolores que aparecen justamente por esa tensión constante. Es decir, no cambia la expresión facial ni modifica los rasgos, solamente relaja el músculo. Así que si sienten que les pasa lo mismo, puede ser una muy buena opción para reducir la presión sobre la articulación temporomandibular. En mi caso lo hice en Revitalis, que es un centro de medicina estética integral creado por médicos especializados. En mi caso me lo puso un médico cirujano, lo cual me parece súper importante para hacerlo de forma segura.